Şerfiñiz hayırlı olsun, qıymetli dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla, sazım programması. Bizlerni seyir etken er bir insanğa yayınımızğa hoş keldiñiz aytmağa isteyim. Kerçekten de, bugün bizim yayınımızda ğayet meraqlı malümatlar ve bunıñnen beraber ğayet meraqlı yırlar yañğıraycaq. Ve, elbette, men selâmlayım bizim çalğıcılarımıznı, ustalarımıznı, yırcılarımıznı. Bugün bizlernen beraber Afize hanım Kasara ve Asan bey Bilâlov ve daim olğanı kibi Cemil ağa Karikov. Epiñizge hoş keldiñiz! Ve böyle, işte, müit pek güzel bizde bugün studiyada. Azırlıv tedbirleri pek böyle şaqalı şekilde devam etti. Ve, Cemil ağa, men bilgenime köre, bugün yayınımıznıñ devamında bizde bir qaç meraqlı yır ve bir qaç meraqlı avalar yañğıraycaq. Olar daa çoq yıllar devamında, siz ayttıñız, iç de yañğıramağan ediler, doğrumı? Ep, bizim teleyayınımıznıñ soñunda, ebet, yañğıracaq Ağlama kelin, bir nağme, ondan da ğayrı Kiyev avası ve Yengelerniñ avası. Bu, bu avalar, demek, daa iç bizim yayınlarımızda yañğıramağan. Men soñki bir 50 yıl eşitmedim, men. Pek güzel. Belki bir, bir de bir insan eşitkendir, lâkin mına böyle umumiy alğanda, endi 40-50 yıl devamında eşitilmegen yırlar ve nağmeler bugün yayınımızda yañğıraycaq. Yayınımıznı ise bizde endi adet oldı, Kene de dolunen biz başlaycaqmız. Bugün arabacılar dolu olacaq. Asılında, dolunıñ manasını biz böyle er bir insan elbette añlaydır. Dolu, demek bir şeyniñ başı, lâkin böyle bir ilmiy taraftan baqsaq, nasıl añlatmağa mümkün, Cemil ağa, bunı? Menimce, o, aslında bizde, qırımtatar muzıkamızda o, nas funktsiyanı ete. İşte bu, eñ birinciden, elbet, sofra avası. Lâkin zenaatnen de bağlı dolular bar. Şimdi, Ridvan bey, sen añdıñ, arabacılar dolusı bugün yañğıracaq. Ondan da ğayrı, bizim milletimiz, elbette, bile, bizde ayaqçılar dolusı bar, mavke dolusı bar. Ondan da ğayrı, şeernen bağlı, misal içün, Bağçasaray dolusı, Keç dolusı ve ilâhre. Kezlev dolusı. Kezlev dolusı. Bu, işte, bir de bir zenaatnen bağlı dolu, demek, Nasıl aytmağa mümkün, bir de bir işçiler toplanğandamı yañğıray edimi, ya da. Öyle olsa kerek, ebet. Demek, bugün, şimdi bizim yayınımıznıñ başında arabacılar dolu, demek, arabacılar eger öz ara toplansalar, mahsus mına bu ava yañğıray edi, öyle aytmağa. Men de tüşünem, ebet. Öyle de ola bilir. Ve qısmet olsa, belki bir televizioncılar dolusı da peyda olur. İnşallah, bestekârlar şimdi çoq, belki yazarlar. İşte, amma arabacılar dolu da bizim televizionımızğa pek yaqın, o da yürekni qızdıradır. Ve keliñiz, demek, bugünki bizim yayınımıznı arabacılar dolusınen başlayıq. Buyurıñız. Yayınımız, işte aytmağa mümkün, endi resmiy surette yayınımız başlandı, e. Cemil ağa, işte bu dolu ğaliba şimdi de icra etile, kimerde-kimerde, siyrek-siyrek eşitmeye mümkün. Lâkin umumen alğanda, mına, işte men bunı körem, Bir, bir, eki ya da üç dolunıñ çeşiti şimdi icra etile. Biz aytıp keçtik, arabacılar dolu, anda çoq dolular var. Ne içün, nenen bağlı? Olar unutıldı demek, yoq oldılar. Bir taraftan, çoq yazıq ki, radio vastasınen pek az dolular yazıldı. Ve yaşlar bilmey, çoq yazıq ki, bilmeyler bu dolularnı ve o sebepten pek siyrek çalına. Lâkin ne aytmaq mümkün, ebet, şimdi ATR yanında bizim çalğı taqımımız, inşallah, ileride niyetlendik, yazacamız dolularnı. Cemil ağa, mına biz, siz aytıp keçtiñiz, bu arabacılar doludan da ğayrı başqa dolularnı, olar Episi material bar demek bizde, e? Ebet, ebet. Aha. Ebet. Olar yoq olmadılar, olarnı Yoq olmadı. Onda kerek aytma. Misal içün Fevzi ağanıñ antologiyada bir qaç tane dolular bar. Notaları da bar. Notaları bar. Lâkin men biraz başqa variantlarını eşittim. Lâkin o da güzel, işte. Demek, endi ansamblnen beraber bu, episi bu variantlar yazılacaq ve qalacaq. Ebet. Ve ümüt etemiz, işte, tek bizim arhivlerimizde degil de, halq da, çalğıcılar da başlanır qullanmağa ve kelecek nesiller endi olarnı eşitip, işte, tek bir-eki dolu degil de, başqaları da çalınsın. Belki, bir Arabacı insannıñ toyu olğanda, bilmem ne, başlansın arabacı dolusınen, e? Bir doğğan künü tedbir olğanda, doğğan kü dolusı peyda olsun. İşte, yavaş-yavaş bu añane de canlanmağa kerek. E, bizge ne kerek? Bizge eñ esas mesele, bu janrı, bu türni saqlamaq kerek. E, ve nevbetteki janr bizde bu lirik Türküler, e? E, lirik yırlarından. Lirik, Qarşıdan kördim seni, bu lirik yırlarından. Evet. Asan bey Bilâlov onı icra etecek bugün. İşte, siz ne içün aynı bu yırnı sayladıñız mına yazmaq içün ya da icra etmek içün? Aslında bir, bir qaç tane yır baqtıq Asannen beraber, soñ seçtik mahsus bu yırnı. İleride de inşallah pek çoq yırlar Asan yırılacaq. Men bilgenime köre, bu yırnıñ diger adı da bar, e? Qarşıdan fener gelir. Öyle de aytalar, evet, öyle de aytalar. Bu, bu hata degil, demek, mümkün aytmağa. Yoq, aslında bu hata degil, evet. Çünki bizde nas adlandıralar yırlarnı. Birinci mısranı alıp. Birinci satırını alıp. E, birinci satırını alıp. Demek, ekseri alda öyle ola. E. Bu yır başlana, qarşıdan fener kelir sözleri. Şimdi diñleycemiz. İşte, keliñiz, diñleyik, baqayıq, nasıl başlana eken, soñra, işte, muzakere eterik, qıymetli dostlar. Qarşıdan fener kelir, Aqlıma neler kelir. Qarşıdan fener kelir, Aqlıma neler kelir. Daa yaşım küçücüktir, Başıma neler kelir. Daa yaşım küçücüktir, Başıma neler kelir. seni, Qarşıda kördim seni, Al gülüm sandım seni, Qoqlamaya qıymaz edim, Ellere berdim seni. Qoqlamaya qıymaz edim, Ellere berdim seni. Büyükten büyük teşekkürler Asan beyge, işte kerçekten de acayip yır, mına men diñledim ve asılında lirik yırları halq türküleriniñ arasında büyükten büyük yerni alalar, e. Sevgi mevzusı daima yaşay deyler ve Asan bey de bunı duyğandır elbette. Elbette duydım, 20 yıl uje duyam onı. Ömür arqadaşıñıznen beraber. Koneçno, elbette. E, sevgi kerçekten de. Oğa da yırladım. E, em oğa da, elbette, em aslında er bizni seyir etken er bir insanğa bağışladıq bu yırnı. Ve halqımız arasında eñ sevimli yırlar da bar ve olarnıñ arasına sevgi aqqında lirik yırları da kire. Mına, men şimdi Afize hanımdan soramağa isteyim. Afize hanım, bütün bu halq muzıkasını şimdi köz ögüne ketirseñiz, siziñ eñ sevimli yırlarıñız qayd etmege mümkünmi? Bir ayrı turğan yırlar barmı? İşte, Ridvan bey, ayrı turğan yırlar yoqtır. Bütün episi yırlar dülber, onı duyğunan yırlasañ, yoqtır yaramay türküler, episi dülberler. Eger, aytam da, sevginen oları yürekten keçirip yırlasañ. Angi türküyi alsañız, episi güzel. Mına bugün yırlanacaq türkü, işte, Som sırmadan degen türkü. Bu yırnıñ tarihı da pek meraqlı, men bilgenime köre, ve Cemil ağa ayttı, işte, o da bir 40-50 yıl icra etilmedi. Yoq, onı radio vastasınen Arsen Osmanov yazğan edi. Lâkin bu yırnı sıq-sıq sivarış eteler toylarda. Ve esli-başlı adamlar pek seveler bu yırnı. Ya ne içün onı seveler? ziyadece? İşte, halq yırı olğanı içün seveler onı. Ebet, eskiden, dedelerden qalan türküdir o. Ebet, orta bizim adamlarımız, orta yaşlı soyları, ebet, hatırlaylar olarnı, çünki babalar, dedeler onı yırlay ediler. Asılında soñ sırmadan bu sözni, sözniñ manasını alsaq, men eminim, bir çoq seyircim, seyircilerimiz tüşünedirler şimdi, ne demek bu soñ sırmadan? Misal içün, Şerfedinovnıñ cıyıntığında öyle tercime etile, Beleye serebrânoy niti. Eşö mojno skazat, svetlee, svetlee serebrânoy niti, belki böyle yarıqtır, öyle men duyam. Demek, ve. Soñ sırmadan aqtır a canım, böyle de sözler bar. Bu ne teñiştirile, can teñiştirile, e? Yoq, belkim o qadar aydındır o, bilmeyim, ya resimi, ya sevgisi, o qadar, bilmeyim, küneş kibi körünedir, öyle sözler qoydılar o türküye, soñ sırmadan. Bu da lirik yırlar sırasına kire, e, Cemil ağa? Öyle olsa kerek, ondan da ğayrı, bu yırnıñ eki variantı bar. Yani sözlerniñ variantı bar. Ve usulü da pek meraqlı, çünki pek çoq çalğıcılar farqlı-farqlı usulde de çalalar. Biz de cesürlendik bugün, bizim variantnı da şimdi yañğıracaq. İşte, keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, Afize hanımnıñ icrasında Som sırmadan halq yırını beraberlikte diñleymiz. Soñ sırmadan aqtır canım, Seniñ bilegiñ aman, aman. Yalvarsam da. Çoq sağ oluñız, Afize hanım, büyükten büyük teşekkürler. Bu qıyın yır, Cemile hanım, men añlağanıma köre. Belki de halq yırları arasından eñ qıyınlar sırasına kiredir, e? Elbet. Öyle oldı ki, şimdi Ridvan bey, baq, misal içün, Orta Asiyada sabahtan yañğıray edi radio vastasınen biz eşite edik makomların, misal içün, bir makom, misal olaraq, 20 daqqa, 25 daqqa, 30 daqqa yañğıray edi. Neçündir biz yavaş-yavaş bu ananeden Uzaqlaşamız, lâkin bizde de bar edi öyle yırlar, ebet. Misal içün, şimdi baq, toylarda, cıyınlarda qaç tane kuplet Bir, eki, yırlaydı, eñ beyit çoqusı yırlay, üç. ebet, ebet. Bizge em de seyirciler de telefon açalar, işte, aytalar, biz bilemiz daa da beyitlerni, bir de bir yırnı icra etilgen soñra. Demek, bizde de öyle yırlar bar edi, e? Elbet, On, bar edi. on beş. Em de bar olar. Var, e, Çoq. şimdi de bar, e? Çoq, şimdi de var bilen 20 soyları, daqqa mümkün degil. amma böyle halq arasında seçilgen böyle eñ böyle populâr kupletleri, beyitleri, onı icra eteler. Amma er türküniñ çoq variant beyitleri var. Afize hanım, ya sizge qıyın oldı mına şahsiy sizge bu yırnı Yoq, ögrenmek? maña qıyın degil, çünki bu yırnı biz birinci maqam toplanğanda sekiz yıl evel biz onı seçip yırlağan edik. Çünki men onı endi yedi, sekiz yıldan berli bilem, çünki maña qolay edi. Şimdi daa belli ustalar çalalar, daa yengil ola, arttan böyle. Qol tutuv duyasıñ. Ve ondan da ğayrı usul tarafından deñişmeler oldı. Biz şimdi bu yırnı icra ettik doquz sekizlikte, bu usulde, bu ritmde. Amma anda em ritm de deñişe ğaliba, em qısımlar da ayrı-ayrı qısımlar. Yoq, anda interlüdiyalar bar. O, bu yırğa bir özgünlik ve dülberlik, öyle de mümkün aytmağa, bere. Endi añlaşıldı işte, ne içün bunı seveler, bu yırnı ne içün sımarlaylar, biz aytıp keçtik işte, toyda çoq sımarlaylar. Endi işte bizim arhivimizde de onıñ yazılı şekili bar. Ve nevbetteki yır bizde bugün Erzurumdan Bağ olmaz. Erzurumda bağ olmaz, elbet. Bu coğrafik bir malümatlarnen bağlı bir yır, e, Cemil ağa, öyle aytmağa mümkün. Erzurum bu şeer işte. Evet, şeer, Türkiyede bir şeer. Şimdi baqın, milletimizde çoq yıllar bar toponimikanı bağlı. Misal içün, biz Qırımda icra etemiz İsfiyan. Lâkin bu doğru, bu yırnı doğru adı İsfahan, çünki o da bir şeer, İranda bir şeer. Soñ, misal içün, Bey oğlunıñ sarayları. Şimdi Bey oğlu, o bir soqaq İstanbulda. Bu da demek toponimikanen bağlı. Soñ Bağdatlı siz ayttıñız. Bağdatlı da bar. Şeer aqqında. Evet. Pek, pek meraqlı, elbette, bunıñ tarihı. Lâkin mına yırnıñ adına baqqanda, demek, Erzurum bir öyle bir ara acayip yer, bağ yoq. E, bizim çalğıcılarımız bir qaç ay evel, misal olaraq, Eldar bardı Türkiyege, tam Erzurumda da oldı. Demek, anda bağ yoq, Eldar bey. Yoq. Ve bugün biz şimdi duyacamız nasıl bağ. Ve, ve bu bağnı bizde kene de Asan bey Bilâlov, qısmet olsa, yaraştıracaq, yapacaq, qaviyleştirecek. Qıymetli dostlar, demek, Yırla sazım programmasında, Cemil ağa, sorayım, bu yır aslında bizde barmı yazılı? Yoq. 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 Birinci kere icra Birinci etile. kere. Pek meraqlı. Demek, birinci kere icra etile yır. Keliñiz, diñleyik, Erzurumda bağ olmaz degen yırı. Buyurıñız. Erzurum bucağında ot yanar. bağ olmaz, Siyah yüzüñ aq olmaz. Qomşulıqtan yar sevseñ, ey güzel, ey güzel, Yüregiñde yağ olmaz, yar, yar, yar aman. Qomşulıqtan yar sevseñ, ey güzel, ey güzel, Yüregiñde yağ olmaz, yar, yar, yar aman. Tañrı canımnı alğay, ey güzel, ey güzel, Güzel yar quçağımda, yar, yar, yar aman. Qomşulıqtan yar sevseñ, ey güzel, ey güzel, Yüregiñde yağ olmaz, yar, yar, yar aman. Büyük teşekkürler Asan beyge, işte kerçekten de meraqlı oldı. Ve men bilgenime köre, endi Asan bey Bilâlovnıñ yaqında böyle solo kontserti da olacaq, ğaliba. Bilesizmi, Ridvan bey, menim mühlislerim, olar bek çoq sualler bereler, neçün sen tatar tilinde, tatar, tek tatar programmanı yapılmaysıñ, dep. Vot, i rus tilinde aytayım, polzuyas momentom, anons yapacamız. İnşallah, vot, 28 martında, inşallah, men ve ansamblimiz, ATR ansamblimiz yardımınen, inşallah, bir dane kontsert yaparıq işte. E, bu kerçekten de hayırlı haber, men bellesem. Demek, Martnıñ 28-inde böyle kontsertniñ olması beklenile. Kerçekten de pek meraqlı. Ve anda, añlağanıma köre, tek halq yırları, tek qırımtatar halq yırlarını ve instrumental. Em de şimdi böyle tahminen bellimi, kim iştirak etecek, kim icra etecek ya da tek Asan yırlaycaq bu kontsertte? Yoq, musafirler de olacaq inşallah. Afize hanım Olacaq, qısmet olsa. Riana da olacaq, inşallah. Mümkün aytma, böyle büyük halq yırlar bayramı, e, mümkün, halq muzıkamıznıñ bayramı olacaq, e? Balaban sözler çıqtı böyle. Yoq, bayram olacaq, endi ATR yapqan soñ mutlaq bayram olmalı. İnşallah, inşallah, qısmet olsa. Ve bizde endi nevbetteki bu bir qaç ava olacaq, bu, işte, instrumental nağmeleri. Doğrumı, Cemil ağa? Ve kiyev avası, ağlama kelin ve inge avası. Bu, bu avalar episi işte bir de bir urf-adetlernen bağlı. Toy merasiminen bağlı, elbette. Ve bu avalar pek çoq yıl, men kene de tekrarlayım, pek çoq yıl icra etilmedi. Biz de bugün cesürlendik kene de. Aslında, Esas maqsadımız öyle eski yırlarnı, eski nağmelerni meydanğa çıqarmaq. Kiyev avası. Kiyev avası bu mahsus kiyev içün, işte, Elbet, elbet. ne vaqıt çalına edi bu ava? Kiyev ne, ne yapmaq kerek o, o çalınğan ava devamında? Biz bilemiz, Tıraş avası, misal içün, bar ve Kiyev avası bar. Bu Nağme yañğırğanda, icra etilgende kiyev kiyine edi. Pek meraqlı. Soñ Ağlama kelin. Bizde Ağlama sarı kelin olğan edi, e? Bizde Ağlama sarı kelin bar edi. Bu yırnı işte Enver Kamburov icra etti bir eki afta evel. Şimdi bu Ağlama kelin, bu instrumental eser. Ondan da ğayrı daa bir Ağlama kelin bar, o solo çalına. Biz de onı ileride icra eterik. Demek, Ağlama kelin tek bu nağmeniñ bir qaç şekili. Variantı bar. Ve inge avası, bu aslında kerçekten mına inge, demek, dudu, e, başqa işte şivede aytsaq, dudu. Bu ingeler avası, men añlağanıma köre, ingeler oyunğa tüşe edi bu vaqıt. Evet, evet. Aslında bu eserlerni biz aldıq Asan Refatovnıñ cıyıntığından. Demek, anda olarnıñ notaları da yazılı. Notaları bar. Biraz çalıştıq, çünki notalarda episi şiirlerni yazmaq mümkün degil. Yani canlı kerek çalma ve repetitsiyada biz bir qaç tane variantlarnı baqtıq. Şimdi işte bu variantlarnı taqdim etmek ister edik bizim teleseyircilerimizge. İşte keliñiz diñleyik. Demek, Kiyev avası, ondan soñ Ağlama kelin ve İnge. ya da dudu avası olacaq. Pek meraqlı, qıymetli dostlar. Beraberlikte dalacamız, işte, 50, 60, 80, 100 yıl evelsi olğan toylarğa, o müitke. İşte, qıymetli dostlar, bu bizde birden kiyev avası, ağlama kelin ve inge avası edi. Cemil ağa, men añlağanıma köre, işte bu olarnıñ arasında eñ böyle qıyın bu inge avası, e? E, ritmik tarafından biraz zor çalma. Bu, siziñ fikriñizce, işte halq endi evel-ezelden ingelerge böyle ayrı munasebet bar edi, ğaliba? Belki, belki Belki bu sebepten de işte bu mahsus inge ya da dudu avasınıñ bu ritmik ceetten qıyınlığı. Ve biz kerçekten de daldıq işte bir qaç yıl evellerge, yüzyıllar evelsine. Ve siziñ fikriñizce, şimdi bu avalar çalına bilemi bizim toy merasimlerimizde ya da diger tedbirlerde? Elbet, elbet. Ve pek yahşı olur edi, gençler bu avalarnı ögrense ve toylarda, cıyınlarda icra etse. E, ve mına, misal içün, ingeler içün ayrı bir ava olsa, ingeler de quvanır edi. Asılında toynıñ başqa bir, nasıl, renki peyda olur edi. İşte, bu acayip noqtada bugünki yayınımıznı biz yekünlemege endi kerekmiz. Bir şeyler aytma daa unuttıq, Cemil ağa, yoq. Biz aytma kerekmiz, kim olacaq Bizde kelecek afta. Kelecek afta, inşallah, bizde Bağçasaray çalğı taqımı olacaq. Bağçasaray şeerinden Bağçasaray çalğı taqımı. Ve bugün ise biz Asan bey Bilâlovğa, Afize hanım Kasarağa büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. İşte, daa bir hayırlı haber. Demek, unutmaymız, martnıñ 28-inde, qısmet olsa, Asan Bilâlovnıñ kontserti olacaq, halq yırlar bayramı. Ve bizim çalğıcılarımızğa, ustalarımızğa, İbraim ağa İpekçiyev, olarnıñ yolbaşçısı, büyükten-büyük teşekkürler ve ilerideki yayınlarımızğa körüşkence! Sağlıqnen qalıñız, qıymetli dostlar, ve unutmañız, daima aqılıñızda tutuñız, işte, bizim tarihımız, bizim medeniyetimiz aynı muzıka vastası ile yaşadı ve saqlanıp qaldı. Bu Yırla sazım programması edi, kelecek afta biz mıtlaqa kene de körüşerik.